Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nargawr lavtaq-euq khawr-eu Yeqsur-euq khaerdawq garkawv mae. Heu yamq-eu lafkhoer nargawr lavtaq-euq khawr-eu Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu dawq khawr-eu khaerdawq tiqjeq tirjeq aqjox-aer taf-eu nga laer dzawgeuf ma de. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, garkawv smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq khaerdawq-anr nargawr lavtaq nya-eu jeq khawf anr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khaerghae-awr gar bimr ir-euq mae. Heu smr jeq Jarlif aqdui-anr tiqjeq sar-aer tiqjeq maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 15 khawf 20, yawhuiq 16 yawnyir 15 khawf 20-anr keuvni hawsher. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur kamq shir ghaq-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, dawq ngaeqshaq shaq-awr khaer-euq dawq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf mirtsaq tanqkhawr heu doeni-anr ir-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu maeqnaeq ir-awq. Nawmaf ir-awr maeqnaeq ir-eu baqdanae ngaq-anr janlar-awr, ircuf khar shawr-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq ya taef-a. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq ya taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae naef-anr khawf taedov nya taef-a. Maqgaq haw-euq dawq ghawqmya jeq aqyawfmaf ngaeq nya taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef-eu maqkaq, jardof dzaq-eu maqkaq, tiqjeq-iq maqghae-a. Aqyawfmaf nar-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, nar-eu taqler taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu dawq heudawq-aq, zaqlanr deuq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Zaqlanr deuq nae maeq-ir ngae, janlar-euq tsawrhaq khoerdeuq-euq garkawv khawf, Sanqpaq Yeqsur aerkeuv taq-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-euq zir-anr nae iqnan aqdui-euq zir-anr keuvni, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni yajan lar-awr, Yeqsur aqyawf-euq gar yamr-eu deuq-euq gharduq khawf, Yeqsur aerkeuv taq-eu jeq pyeuf mae. Iqnan jawr-eu Kalizaq deuq Yeqsur-anr jan-eu nuijan if-eu tsawrhaq deuq khawf, ghawqmya ghaq Yeqsur nae biflaf-eu lafsawq hawr-eu aryaq heudeuq ya-awr mrluf-eu, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu, naef-anr taedov nya-eu, nargawr lavtaq nya-eu saqlaq deuq, saqlaq lor deuq ghawqmyani jawr mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, Miqyaer nae bif-eu baoq ya-euq lafkhoer, jan if-eu lafkhoer nae mr-eu mirnae pyeufler nya mae. Teumirnae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr yawf ngaef-aer bif-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr yawf ngaef-aer yabif mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq taq yaf-eu dawq heu, iqnan keuvni aqdui jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr taf mae. Yawqjeuq yawqca navluf-anr yamaeq ir mae. Kalizaq yawqghaq navluf nuima khaqduq ni taq-awr, tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq yawqca navluf-anr yamaeq ir-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 14, yawhuiq 24 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, mirtsaq tanqkhawr heudoeni Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqdoe taef-a. Yawqgar navluf gaqdoe-ir jir nar, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a. Janlar-euq deuq-aq, kakhof-eu jeq ya mae. Aerkhawf, yagaq-eu khawf, maqjan-eu deuq-aq, yarkhaq dar gar yadaq-awr, daqoq siqbur lanma-anr naef deuq naeq-aer, naef yawsanr deuq naeq-aer yapuf ir-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 18, yawhuiq 16 yawnyir 18 lafkhoer hawsher, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq yani, daqoq siqbuir lanma-anr maqbi ir ni, Kali-anr bi janlar ni yamaeq ir-eu mae. Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf khar ir gar Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer maeqnaeq-awr, naef anr-eu deuq-anr naef taedov naeq, nar-eu deuq-anr khawf lavtaq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae mr-euq lof-aer, aqyawf-anr jan yif-eu tsawrhaq deuq khawf mr laer Yeqsur khaer-eu mae. Aqyawf-euq gar mr-eu deuq aqsurghaq maqkaq, nuijan yif-eu lafkhoer khaqduq ni mr nar, arlawr-anr khawf nyaefnya-eu maqaer, jardoq jaq-eu maqaer, tiqjeq-iq maqghae-a. Nar-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, aqyawfmaf-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq-awr, nargawr khoer khawf bi taqler taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer caw mr caw luf-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq dov ir-awr, guiqlanq dawq khar maeq ir ngae, Sanqpaq Miqyaer caw mr caw shar naeq-eu mae. Aqyawfmaf nae maeq-eu dawq duqdzaeq larni, Miqyaer bisiq bimawr-eu jeq mrdov-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 20, yawhuiq 16 yawnyir 20-anr hawsher. Zaqlanr deuq yawqpaw navluf ir-awr, dawqmaeq maeq ir ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer gar mr-awr, aqyawfmaf dawqmaeq maeq-eu aqdir aqmar tsaq-eu garkawv zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeqnaeq-awr, bisiq bimawr duq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui naeq-aer mrcaw naeqlaf-awr, Miqyaer-aq, aqdui nae maeq-eu dawqdeuq duqdzaeq larni bisiq bimawr-eu jeq khawf mrdov naeq mawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 35, yawhuiq 6 yawnyir 35-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur khar ir gar nargawr lavtaq naeq-eu gar yamawr-euq ma. Yeqsur-aq, meuq doeni pu doeni ir-awr, uqduq tanqnymr lafkhoer dawqmaeq dawqtsov tsov-euq mae. Miqyaer Mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv maeq-awr, nar-eu gawr-eu jeq-anr yadaq luf-eu tsawrhaq, aqyawf jawrgar kharlar-eu tsawrhaq-anr maqaer, aqyawf ir ngae tanqpuq le-eu nar-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, lavtaq naeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef ngaq-euq khoertav keuvle-eu mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq ni, aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftaq-eu deuq-anr bipyaeqnaeq ni, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr larni, iqbax nae bikhaeq bikhav-euq deuq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr nae yalaw ir ni, aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq aqgeu deuq-aq, saflar daef-eu jeq maqya nya-aer shaqluf-eu tsawrhaq aqduimaf mae. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq saflar-aq, daefluf khawf, daqoq siqbur lanma-anr ya ir-eu mirnae, yawshir lof-aer dur-eu mae. Paftaq-eu deuq-aq, aqgeu deuq-aq, naef Saqdaq nae shir-euq pafkuv lafkhoer paftaq-euq mae. Myavbaef deuq aqgeu deuq-aq, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nya kakhof-eu jeq-anr maqbi mawrnya ni lavcoeq taq-eu jeq-aq, myavbaef-anr dur-eu mae. Bikhaeq-eu deuq aqgeu deuq-aq, Yeqsur-anr maqjan Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq iqbax nae khaeq-eu khav-eu gar daqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan nar, iqbax smrcav-anr puirnaeq laf-awr, naef khaeq-eu khav-eu gar yabuq ir-awr, Miqyaer-anr maqbi siqnya larni myavbaef bibaef luf-eu jeq-aq, Miqyaer-anr siqnya mawrnya lar nar, myavbaef mawrlar-eu lof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq-euq heujeq-eu lafkhoer oeq jeq anr mae. Tiqjeq-aq, aqdui dzawgeuf duq pyeuf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, ngaq nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq mrnya taef-a. Ngaq nae mr-euq gardeuq myavmaqtser aqyawfmaf mrhuiq ghae taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Aqda jawrgar nae oe-euq lof-aer, Aqda jawrgar yaghof ler mae. Ngaq-euq lafkhoer Aqda-euq yawshaef khanqsaer yamawrni, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer shar-eu yawqjeq navluf ngar mrbyan naeq ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer ngaq-anr kharshar-eu jeq ngar mr byannaeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq tiqkhaeq laejae yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 6 khawr 8, yawhuiq 2 yawnyir 6 khawr 8 lafkhoer hawsher. Yeqsur-aq, durdur daefdaef Miqyaer-anr dur-awr, Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-aer, dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav shirgar keuvni Miqyaer aerdawq narhaq-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu, Miqyaer lof-aer tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawrnya-eu Miqyaer pyeuf-awr, dawqtawvluf-anr siqnya-eu jeq hawr-eu, baoq dawqtawvluf anr-eu jeq khawf, aqyawf heudeuq-anr tiqkhaeq laejae yaf-awr, shiqshaq jir pi-awr tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Yeqsur nae mr-euq jeq-aq, aqdui khawf mrnya-eu mae. Aqdui-anr aqgeu jeq keuvle-eu khawf, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu Yeqsur-anr ghoeghoe-aer dawqtawvluf mrnya sharnya mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr 20, yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr-eu 20 lafkhoer hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-euq dawqpae jiv le-awr aernaeq-eu, Mq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu baoq dawqtawvluf ngaq-anr bijir laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar ir de-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir-awq. Maeqnaeq-ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr dawq kharbif taq-euq dawqtawvluf, aqyawfmaf narhaq-awr, caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar-aq, nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni aqmyanluf jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 36, 38, yawhuiq 9 yawnyir 36, 38 lafkhoer hawsher. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr ngae, ghawqshaq hawgaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, bo yawsanr maqjawr ni saqluf-eu yawr yawrmaf lof-aer guv-awr ghaq baq luf-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Caer myanlar taq-euq ghawqmyani jav khawf, yaeq-eu tsawrhaq arcuiv taef mae. Khoermirnae, aqyawf-euq caer yar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq ghawqmyani bi oe ni, yawsanr ghaq-anr guiqlanq shar-awq laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq surghaq-a. Yawsanr ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu-aq, Miqyaer-euq daeyar pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, caer myanlar taq-awr yaeq yamq tsaqlar-euq caer lof-aer durni, tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq yanya ni, saflar maqbi smq-ir ni, yamr-eu jan-eu Kalizaq deuq-euq gar pyeuf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-euq saflar-aq, mq khawr-eu mirnav maqtser poeqdzaeq mae. Mq khawr-eu mir byov-ir jir gar Miqyaer maqser lar ya. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-euq saflar cawv-ir-awr, siqbur lanma-anr ga anr-ir gar Miqyaer ghawqshaq shaq-aer ghae-awr serlar-ir-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-awr kamq shir dan naeq-eu nga. Yeqsur kamq shir-euq gar hawngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-euq maqaer jir coerni huiq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq-euq lafkhoer arsaq saq-eu jeq, Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaerghae-awr gar bimr-euq mae. Heu lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaerdov ghae-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr kur-euq-awr, naef yawjawf deuq-anr taedov-eu baoq khawr-eu, nargawr yawqjeq navluf-anr lavtaq nya-eu baoq bifnaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr khoer 12 ghaq-anr aqyawf lof-aer maqbeu garni gar mrnya-eu mae. Nar-eu tsawrhaq-anr khawf bi tsaqler nya. Shir-eu deuq-anr khawf bi ghofdaeflar nya. Naef yawjawf ur-eu deuq-anr khawf taedov nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr Miqyaer mirkhanq keuvle shaw-iq-eu garkawv dawqmaeq maeq-ir-awq. Nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq deuq-anr lavdaef naeq-awq. Ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq-anr bi shawrlar-awr, naef yawjawf ur-eu deuq-anr naef taedov naeq-awq. Khoerlof-aer mrnya-eu baoq nawmaf arpoeq maqbif ni yawf ngaef-aer ya-euq lof-aer, arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer cawba naeq-awq laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, ghaqkhaer 12 ghaq-anr khaerdov ghae-euq mae. Nymq-mr nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur zaqlanr 72 ghaq-anr khaerdov ghae-euq mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 1, yawhuiq 10 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Yeqsur aqyawfmaf-anr nyiq ghaq-euq tiq mur laer bir-awr, aqyawfmaf khar ir-eu laer ghae-eu meuqdeuq pudeuq doeni aqyawf-euq maeqhu khaerghae-euq mae. Aqyawfmaf khar ir khar lar keuv gar jawr-eu nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq naeq-awr, Miqyaer mirkhanq nawmaf jawrgar keuvle-eu dawqpae paelar mae laer aernaeq-awq laer aernaeq-awr pyaeqghae-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq-anr hawr-eu zaqlanr 72 ghaq-anr khaerghae-eu lof-aer durni, iqnan jawr-eu aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr khawf khaer-euq mae. Arkhu zaqlanr deuq mr-euq lof-aer, nymq-mr jawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf yamr-eu jeq pyeuf mae. Aqkar Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqyaf kale nmr kaq keuvni, tiqyir sar-iq tiqyir-anr jawr-eu aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur khaer-eu mae. Kakhof-eu jeq maqbyan lar jir nmr kaq keuvni, mirtsaq khoertav doeni-anr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maqgaq keuv-ir nmr kaq keuvni, Yeqsur khaer-eu mirnae, Kalizaq deuq yamr-eu gar pyeuf mae de. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq laedzae-awr mr ma. Nawq-euq mirkhanq gharduq laedzae-awr mr ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf